Buenos días, don Pedro. Buenos días. ¿Cómo está? Bien, bien. Bien, bien. Un saludo para don Javier. ¿Para don Javier? Ajá. ¿Quién, Javier? ¿El chingón? Ajá, el chingón. Oh. Y la mayardoma, ¿Y la mayordoma? su mujer. ¿Qué? ¿Le voy a llevar 2 mandarinas o qué? A ver, ahorita a ver si le llevamos algo. ¿Sí? Sí. Dígale pues, ¿a quién le manda saludos o quién es usted? Porque Para don si no- José, para don Javier. Para don José. Oh, saludos para don José y Para don el Javier. mayor, pues, don Javier. Sí. Y la mayardoma. ¿Y quién más? Y doña Mode, un saludo para doña Mode. No, pues no se vaya tan rápido, pues, espere. ¿Qué tal, pues? ¿Cómo le está yendo la mandarina? Pues mire, más o menos. Oh, ¿qué? No Mande nos saludos a rinde su mucho. familia. Mande saludos a su familia. Un saludo para la familia Vázquez ahí. Vázquez. Oh, ¿usted dónde es? Patecas. Patecas. Ándale, pura gente No, pues, trabajadora, gente ¿verdad? trabajadora. Ah, Aquí andamos, pues. oh, Como no hay mucho trabajo, ahora aquí andamos la mandarina. la mandarina, ¿no? Está bien, don. A 55 la caja, mire. 55 la cajita. Y ahí, con este es el tercero. Tercero. Ándale, no, pues sí están rayando bien. Ánimo, don. Y luego, ahí le recomiendo mi página Inés Salvador. Ok. Para el que guste Gracias. mirar el video. Gracias a usted. Mira, aquí andamos con estas personas bien trabajadoras y trabajadores. No, hombre, olvídate ese don Pedro. Ya ves que se puso bien nervioso, ¿tú crees? No, pues les digo que no he salido yo. ¿No? ¿No? Hasta ahora me suben allí. Porfi, bajo esta que está aquí. Para que yo vea tu mano. Ahí lo acomode usted donde salió feudo, doña Inés. Sí, ya sabe. Aquí le voy a echar un poquito de maquillaje, sus manos, sus caras. Porque aquí andamos sin filtro, andamos en la chinga ahorita. Sí, andan aquí que ya ni se quieren subir la escalera, nomás ahí abajo quiere barbear. Sí, pues, Pero tan bueno que está la mandarina. está bien bueno. Mira. Helado de mandarina. Sí, se está ganando los dólares aquí en Madera, California. Cordialmente saludazo desde aquí de Madera para todo el mundo. Para que no digan que falta uno, no. Saludos para todo el mundo. Para todo el mundo. Y para los que quieran venir a calar cómo se ganan dólares, aquí hay. Aquí hay, ¿verdad? Sí, aquí así se gana. Sí, se Para ganan bien los que no pesados. saben. Sí, todos mal pasados. A veces comen bien, a veces no, ¿verdad? Sí, pues, Sí, sí, cierto. aquí andamos. Ánimo, amiga. Gracias. Mira, aquí tenemos puras señoras trabajadoras. Aquí tenemos una de las chingonas de don Javier Ramírez. Mire, aquí. Buenos días, doña, ¿cómo está? Bien. Bien. Bien bonito, se mira que está piscando, pues. Sí, mire, trabajando. Trabajando, ¿verdad? Sí, No hay de otra. dándose los dólares aquí. Ajá. Enséñale pues su mano a las muchachas, a la gente nueva, al nuevo, que no sabe. ¿Cómo está de pesado el trabajillo aquí? Así está la bolsita, mire, bien pesadito. ¿Cómo cuántas libras pesa esa bolsa, doña? ¿No sabes? Unos 50 libras, 40 libras, ¿dan? 40 libras. Aquí está una de las chingonas que han ido allá con la cuadrilla del chingón. Yo también les mando saludos a la cuadrilla del chingón. Mire, allá pidieron que les lleven la mandarina. ¿Sí? ¿Cómo la está mirando, doña? ¿Qué si sale para la comida o qué pasa? Para la comida sale. A la comida, ¿verdad? Sí, Qué bueno, doña. Ajá. para la comida. Mande saludos pues a su familia, a su mamá, a su papá, a sus hermanas. Ese llega hasta donde gire. Ya le puse nerviosa, dice. No. Buenos días, muchachos. ¿Cómo están? Bien. Oye, oílo. Quiero que lo haya entrevistado, pues. Dice que le mandó saludos a don José. Está bueno. Sí. Bien pesado la bolsilla, ¿verdad? Muy pesadito. ¿O es esta? Sí. Ya lo quiero sentar, ya sé. Sí. No, bien pesado la bolsa, Pesado la bolsa. Sí, gracias, muchacho. Sí.
Enseñe su cara pues para que vean quién la está saludando aquí, el cuadrilla del chingón. Gracias. Así se va a hacer la bolsita. Despacito. Porque si lo haces rápido, le metes más. Buenas. Buenas tardes. Filado de mandarina. Aquí con la gente. Con mis paisanos y mis paisanos de Oaxaca. Aquí. Ellos bien apurados y bien contentos. Pues claro, pues yo también ando contenta, pero porque ya me voy para la casa. Así se está poniendo de bueno la fruta aquí. Madera, California. ¿Puedo mirar un poquito de tu mano? ¿Puedo mirar un poquito de tu mano? ¿Sí? ¿Cada cuándo le pones filo a la tijera? Cada semana. ¿O cada semana? Ajá. ¿Ya cuántas cajas llevas? Fue la tercera. ¿La tercera? Híjole. ¿Me gusta mandar saludos para alguien? No, pues nada. ¿Nada? Ajá. ¿Usted cómo se llama? Daniel. ¿Daniel? Mande saludos pues a sus paisanos. No, ¿No? ¿Tampoco? ¿Ni para el mayordomo? Daniel. Tampoco. Daniel. Un saludo a todo el mundo en Ticaloba. Claro. No, se mira bien fácil, pero realmente es un poquito complicado. ¿Verdad? Sí, porque yo agarré mi bolsita y sí, está complicado. Está pesado y luego ahorita porque tiene, está fácil, ¿va? Ya cuando no tiene caminan mucho. Así está la situación aquí. Ánimo, ¿eh? Ahí está, mira, este don. ¿Ya cuántas cajas lleva, don? 3. ¿3? Sí. No, andan bien recio, don. No, Está bien recio, ahí pero más rápido. se mira más grande la fruta aquí, ¿va? Sí. Oh, qué bueno, don. Pues ánimo. Ahí vamos. Sí. Aquí, mira, aquí está otro que... Ahora sí le llovió la mandarina, don. Mande. Ahora sí le llovió la mandarina a su mano, Es muy leve. ¿verdad? Sí, no hay mucho pedido. Nosotros queremos más pedido, pero no hay. No hay, ¿verdad? Apenas sale para los tacos. Para los tacos, ¿verdad? ¿Qué le recomienda usted a los jóvenes y a las Pues jovencitas? ahí que siguen durmiendo, ahí donde están. ¿Verdad? Sí, aquí no sale. Aquí no sale, ¿verdad? No sale. ¿Y ¿Usted cree que es mejor que estudien o es mejor que se vengan la mandarina? Pues es que uno de dos. ¿Verdad? Sí, Uno de dos. uno de dos. Ajá. Dependiendo, hay de todos modos, hay unos que sí, Ajá. nacen para estudiar y otros de todos modos, como este compañero que estaba la burra. Ajá. Ya contestó. ¿Ya contestó? ¿Sí? Terminó todo el estudio, ir a dónde anda. Oh. Burra, dice. Ajá. Sí, está cabrón. Está cabrón, ¿verdad? Ya, cada quien, digo yo. Sí, sí, cierto, don. ¿Ya cuántas cajas lleva? Poquito. ¿Un poquito? Apenas para el lonche. Sí. No, aquí se mira bien bonito, está bien cargadito ahí arriba. Es lo que se mira, pero
andando aquí como que ya es otro rollo. Sí, ya agarrando su propia bolsa y su tijera y todo lo demás, ¿no? Solo mirar, como que se mira bien bonito. Sí, cierto. Pero estando acá, Ajá. aquí donde vas a ver la realidad. Sí, cierto. ¿Te gusta mandar saludos? No, así estoy bien. ¿No? Sí. Ah, Un cuando- saludo para el cielo nomás. ¿Para el cielo? Para mi tío San Pedro, San Pedro. que ya me mandó un WhatsApp que ya me ocupa para allá aquel lado. Ajá. Ah, está bien, Pero ¿no? todavía me niego. Pues no me gracias. puedo ir. Ánimo, Ah, Ánimo. dale. Sí. ¡Ahí te voy, San Pedro! No, Pedro, ya no te quiero. ¿Cómo te está yendo la mandarina? Bien. ¡Cabrón, ya soy famoso! Mira, qué facilito se mira. ¿Ya te acostumbraste, Sara? ¿Ya te acostumbraste? La voz de que la poesía ahí que anda aquí porque terminó el estudio y aquí anda trabajando en la mandarina en el sur. Ya estamos, Se mira bien facilito, mis paisanas y mis paisanos, pero es difícil, mira, andar en la mandarina. Yo sí sé escalerear, pero cortarla no. Ajá, cortarla no. Agarré mi bolsita, pero sí se me hizo bien pesadito. ¡Beber! ¡A beber! ¿Cómo te llamas? Teresa. Mándale saludos pues a tu familia. ¿No? Mándale saludos a tu mamá. Anda atrasado, ya no le quites tiempo. Si no, ayúdale con una bolsada. Sí, ahorita le voy a dar una. Ahorita le voy a dar una bolsa. Una bolsa más grande. Que te ayude con una bolsa más grande, ¿va? Daniel, Ah, se mira bien bonita la fruta. No, yo les regalo soda y no quieren, ¿verdad, muchacha? ¿Ah? Yo les regalo soda y no quieren, ¿verdad? Mira, cuando es abajo no es complicado. Lo complicado es que la bolsa pesa mucho. ¿Sí? Por eso. Pero pues así se ganan los dólares aquí en Estados Unidos. Saludito desde Madera, California. Gracias. Gracias, mija. Aquí tenemos otro muchacho que, mira, ánimo. ¿Puro trabajar, muchacho? Puro trabajar. ¿Ya? Se mira bien fácil, pero todo es difícil, ¿va? Mándale saludo a tu familia. no tengo familia. ¿No tienes familia? ¿Y qué bien y qué mal? Sin... Están en Chiapas. Oh, ¿están en Chiapas? Pues mándale saludos. Quizás ellos miren el video y van a mirar cómo le está echando ganas aquí, cómo se ganan los dólares. No es nada fácil, ¿verdad? ¿Dónde tienes tu caja? Allá. Mira, Muy lejos el corte. se mira bien bonito que lo esté cortando, pero pues, una bolsita de estas sí pesa mucho. ¿Lo va a vaciar el muchacho? Sí. Ahí está. Está, muchacho, gracias. Ánimo, Sí. Ánimo, todo para adelante. La razón es que le tienen que pasar bien la tijera para que no se pique uno al otro, porque se pudren. ¿Sí? Saludo para todas las amigas, para todas las sobrinas, para los sobrinos también, para todos los que me conocen. Saluditos para San Marcos de Garzón, para San Valentín, para Zaragoza, para Yucuquimi. Aquí andamos siempre unidos.
Sí. Que Dios me bendiga a todos. Hasta pronto.